Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu pada pagi ini dengan topik akidah Nasrani dan Yahudi. Akidah atau keyakinan atau kepercayaan Nasrani, Kristian dan Yahudi. Pembahasan topik ini kita landasi atau berdasarkan surat Al-Maidah ayat 17 hingga 19. Ayat 17 hingga 19. 3 ayat saja. Nah, karena ayat dan terjemahannya akan berulang nantinya dalam penjelasan, kita langsung saja kepada tafsir ayat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalau pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala menerangkan beberapa kesalahan ahli kitab. Apakah Yahudi mereka atau Nasrani Kristian, bahwa mereka telah memungkiri janji. Mereka telah mungkir janji. Dan menyembunyikan sebahagian isi kandungan Taurat dan Injil. Itu kesalahan besar mereka. Maka pada ayat-ayat berikut ini, yaitu yang akan kita bincang hari ini, lebih kurang 1 jam, secara khusus Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, secara khusus Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang kesalahan Yahudi dan Nasrani dalam bidang akidah. Dalam bidang akidah. Padahal akidah ini adalah sesuatu yang sangat penting, yang sangat mustahak menurut keyakinan kita. Segala kebaikan dan amal saleh seseorang, bila mereka lakukan sedangkan akidah mereka rosak, hancur musnah seluruh amal baik mereka. Tak kira mereka itu orang kafir ke atau orang Islam. Akidah bila rosak, macam bangunan, kokoh macam manapun kelihatannya di luar atau di atas. Tapi bila tapaknya, fondasinya tidak kokoh, semuanya akan jadi roboh. Nah, sekarang kita ingin fokus pembahasan tentang akidah Nasrani dan Yahudi. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal Masih ibnu Maryam. Qul faman yamliku minallahi syai'a in arada an yuhlikal Masih ibnu Maryam wa ummah wa man fil ardi jami'a walillahi mulkus samawati wal ard wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir. Demikian ayat 17 dari surat Al-Maidah. Ayat 17. Terjemahannya dulu.
Sesungguhnya telah kafirlah. Sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata sesungguhnya Allah itu ialah Al-Masih putra Maryam. Maknanya Isa putra Maryam. Katakanlah, wahai Muhammad, kepada mereka, maka siapakah gerangan yang dapat menghalang-halangi kehendak Allah jika dia, yakni Allah, hendak membinasakan Isa Al-Masih putra Maryam dan ibunya, malah seluruh orang-orang yang berada di muka bumi. Siapakah gerangan yang boleh menghalang bila Allah Subhanahu wa taala mau binasakan Isa, ibunya, malah seluruh manusia? Kalau Isa itu adalah Tuhan, siapa yang boleh menghalang kalau Allah Subhanahu wa taala membinasakan Isa, bukan hanya Isa, ibunya juga, malah seluruh manusia. Lalu Allah Subhanahu wa taala nyatakan, kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi, dan apa yang di antara keduanya, di antara langit dan bumi, semuanya milik Allah. Dia mencipta apa yang dikehendakinya. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Okey, itu baru terjemah harfiah. Kita masih belum faham betul dengan lebih sempurna kecuali bila merujuk kepada tafsir atau terjemah maknawiyah. Imam Ibnu Katsir berkata, cuma dengar apa komen salah seorang pakar tafsir, Ibnu Katsir. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang kekufuran orang-orang Nasrani Kristian karena dakwaan mereka terhadap Al-Masih putra Maryam adalah Allah. Mereka mendakwa Isa itu Allah. Padahal baginda alaihi salatu wassalam, di sini makna baginda ini istilah hormat untuk Isa. Padahal baginda iaitu Isa alaihi salam adalah salah seorang hamba daripada hamba-hamba Allah dan makhluk daripada makhluk ciptaan Allah. Beliau menerangkan tentang kuasanya Allah. Isa sendiri menerangkan kepada umatnya bahawa baginda sendiri, yakni Nabi Isa itu adalah hamba-hamba Allah, makhluk ciptaan Allah. Allah Maha Suci daripada dakwaan yang tidak berasas itu. Sama ada mendakwa Isa itu Allah atau anak Allah, itu adalah dakwaan yang tidak berasas sama sekali. Kemudian Allah SWT menerangkan pula tentang kuasanya ke atas segala sesuatu, bahawa jika dia berkehendak membinasakan Al-Masih, iaitu Isa dan ibunya Maryam, dan sesiapa pun di atas muka bumi, maka siapakah gerangan yang dapat menghalang Allah untuk berbuat demikian? Allah Subhanahu wa taala datangkan dalam bentuk pertanyaan. Siapakah gerangan yang boleh menghalang bila Allah ingin mewafatkan Isa, Maryam, ibunya dan seluruh manusia? Pertanyaan seperti inilah dalam istilah ilmu tafsir iaitu istifham ingkari. Allah ingin mengingkari. Allah ingin menafikan dakwaan tersebut. Yakni tidak sekali-kali selain Allah yang boleh menghalang. Malahan segala yang wujud sama ada di langit dan di bumi,
serta apa yang terdapat di antara keduanya, di antara langit dan bumi, adalah milik Allah. Adalah milik Allah. Dan makhluknya, yakni ciptaannya. Dia maha kuasa ke atas segala sesuatu dan tidak wajar dipertikaikan atau ditanya apa yang dia perbuat berdasarkan kuat. Tidak wajar dipertanyakan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin buat. Keadilannya dan keagungannya jangan ditanya. Tak perlu ditanya. Lebih-lebih lagi kita yang belajar Al-Asma'ul Husna. Ayat ini merupakan bantahan keras. Ini yang Ustaz maksudkan tadi dengan al-istifham lil inkar. Allah bertanya dengan tujuan untuk mengingkari. Mengingkari, membantah keras dakwaan orang-orang Nasrani. Semoga laknat Allah berterusan ke atas mereka hingga ke hari kiamat. Maksudnya ke atas mereka yang mendakwa bahawa Isa itu Tuhan atau Isa itu anak Tuhan, semoga Allah laknat, Allah kutuk mereka andai kata mereka tidak bertobat hingga hari kiamat. Begitu komen dari Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Kita teruskan lagi komen Imam Ibnu Katsir. Dakwaan Nasrani yang tidak berasas ini. Dakwaan apakah? Yakni Isa putra Maryam itu adalah Allah. Berpunca daripada kesamaran mereka. Berpunca daripada kesamaran mereka tentang penciptaan Isa yang dilahirkan oleh ibunya tanpa bapa. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Isa dilahirkan oleh Maryam, sedangkan Maryam tak pernah bersuami. Itu sebabnya, menurut dakwaan orang-orang Nasrani Kristen, karena Isa tak punya bapa, maka Allah lah bapaknya. Yes, itu maksudnya. Isa yang dilahirkan oleh ibunya Maryam tanpa bapa. Padahal bagi orang yang mau berfikir, padahal terdapat sejumlah makhluk Allah yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ibu pun ada, yaitu Siti Hawa. Nabi Adam tak pernah. Siti Hawa dicipta daripada tulang rusuk Nabi Adam. Bukan keluar dari rahim. Dan Hawa juga Allah, mengapa mereka, malahan tanpa ibu bapa, yakni Adam alaihi salam. Bukan saja Hawa muncul tanpa ibu, malah lebih daripada itu. Adam alaihi salam dicipta oleh Allah tanpa bapa dan ibu. Sebab semua kita tahu Nabi Adam dicipta oleh Allah daripada tanah. Lihat ayat 5 dari surat Al-Hajj. Firman Allah, Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'ts, fa inna khalaqnakum min turab. Wahai sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahawa manusia pertama aku cipta daripada turab. Turab maknanya daripada tanah. Hakikat ini diperkuatkan lagi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Apa kata baginda? Apa sabda baginda? Wa kullukum min Adam, kullukum min Adam, wa Adam min turab. Semua kamu berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Ustaz pernah gunakan ayat ini atau hadis ini untuk menolak dakwaan kononnya Adam itu berasal dari Nur Muhammad. Padahal tidak ada satu pun hadis sahih yang memperkatakan tentang Nur Muhammad. Mereka mendakwa, ini golongan sesat lainnya dari kalangan umat Islam yang cenderung kepada ajaran tarikat, kononnya Nabi Adam itu dicipta daripada Nur Muhammad. Padahal Allah SWT tidak pernah menyebut perkara itu dalam Al-Quran. Malah ayat 5 surat Al-Hajj tadi menyebut dengan jelas, sekiranya kamu ragu-ragu, wahai manusia, akan adanya hari berbangkit, hari kiamat, ketahuilah olehmu bahawa manusia pertama aku cipta daripada tanah. Ini diperkuatkan lagi oleh hadis Nabi. Kullukum min Adam. Semua kamu berasal daripada Adam. Wa Adam min turab. Sedangkan Adam dicipta oleh Allah daripada tanah. Nabi tidak sebut. Wa Adam min nuri. Semua kamu berasal daripada Adam. Dan Adam berasal daripada nur aku. Tak pernah. Kata Syed Sabiq di dalam kitabnya Akidah Islamiyah, tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang Nur Muhammad. Betul, Nabi Muhammad adalah Nur. Itu adalah salah satu nama Nabi Muhammad. Sebab Nur maknanya cahaya. Dengan kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita dapat cahaya yang apabila ikuti ajaran Nabi Muhammad dengan cara yang betul, kita dijamin tidak akan sesat. Sebab kita dalam cahaya. Okey, kita teruskan. Apa pasal kamu mendakwa bahawa Isa itu anak Tuhan? Hanya sekedar Maryam tak punya bapa. Kamu tak fikirkah Siti Hawa itu keluar bukan dari rahim, tapi dari Adam? Malah lebih dari itu, kamu tak fikirkan Adam dicipta oleh Allah tanpa ibu dan bapa. Namun demikian, kamu tidak pernah katakan bahawa Adam itu Tuhan. Kamu tak pernah katakan bahawa Hawa itu Tuhan. Mengapa mereka tidak pernah mendakwa Adam dan Hawa itu juga adalah Allah? Sebagaimana dakwaan mereka terhadap Isa alaihi salam. Ini menunjukkan bahawa dakwaan mereka hanya berasaskan hawa nafsu, bukan berasaskan bukti dan dalil yang kokoh. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Islam yang kita anut ini adalah agama ilmu. Dengan kata lain, Islam adalah agama dalil. Jika tidak ada dalil, jangan kita ikuti. Jangan kita ikuti. Dan dalil tersebut hendaklah kita pastikan ia dari Allah, yakni dalam Quran, atau hadis-hadis Nabi yang sahih. Ini satu lagi. Mereka dari kalangan umat Islam yang juga terpedaya dalam hal ini. Mereka bukan orang tarikat. Tetapi karena banyak membaca buku-buku barat, karangan orientalis, ada dari kalangan umat Islam yang mendakwa kononnya manusia berasal dari monyet. Karena terlalu yakin dengan teori Darwin.
Ini satu lagi. Itu sebabnya mau memiliki akidah yang betul, belajar Quran, belajar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang kita pelajari saat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita taufik untuk senantiasa mengikuti majlis-majlis ilmu seumpama ini. Ustaz pribadi tak pernah mengajak agar follower, agar jamaah, agar audien yang mempelajari atau yang belajar pada ustaz supaya ta'assub ustaz, fanatik pada ustaz. No. Tapi fanatiklah, ta'assublah, berpegang teguhlah dengan dalil-dalil yang ustaz cuba sampaikan. Mudah-mudahan dengan berbuat demikian, kita akan mendapat jaminan daripada Allah melalui lisan Rasulnya. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnah. Kita berpindah kepada pandangan Syekh As-Sa'di, yang nama lengkapnya Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di, salah seorang ulama atau pakar tafsir dari Saudi Arabia. Dalam kitabnya Kalamul Mannan, apa kata beliau? Allah Subhanahu Wa Taala membantah dakwaan Nasrani Kristian dengan dalil akal yang sangat nyata dan jitu. Dalil akal. Terlepas daripada dalil dari Quran dan Sunnah, dengan logik, dengan logika, secara rasional pun tak boleh diterima dakwaan Nasrani yang kononnya Isa itu anak Tuhan. Siapakah yang mampu menghalang jika Allah menghendaki membinasakan Isa dan ibunya serta seluruh penghuni yang lain? Itu pertanyaan. Jika jawabannya tidak siapapun yang mampu menghalangnya Allah, tidak ada sesuatu pun makhluk yang dapat menghalang Allah berbuat demikian, maka terbuktilah kebatilan dakwaan mereka. Ditambah pula segala yang terdapat di langit dan di bumi, serta apa yang terdapat di antara kedua-duanya adalah milik Allah. Langit, bumi, dan segala yang terdapat di antara langit dan bumi adalah milik Allah. Dan tunduk di bawah pentadbiran Allah. Sungguh, dakwaan Nasrani itu sesuatu yang mustahil. Sesuatu yang mustahil. Impossible. Nasrani pada zaman ini, Nasrani Kristian pada zaman ini terdiri dari tiga mazhab. Nasrani Kristian hari ini, mereka telah terbagi kepada tiga mazhab besar, yaitu Katolik, Ortodoks, dan Protestan. Katolik, Ortodoks, dan Protestan. Ini tiga besar Nasrani Kristian yang ada di dunia hari ini. Protestan baru muncul lebih kurang 4 abad yang lalu. Ini baru. Dari perkataan protes. Mereka protes. Mereka kritik ajaran Nasrani. Sehingga mereka dipanggil Protestan. Mazhab ini, yakni Protestan yang dominan di negara-negara besar dunia seperti Amerika Syarikat, Britain, dan Germany. 3 negara besar ini pada umumnya bermazhab Protestan. Mazhab Protestan
telah membuat banyak reformasi, telah membuat banyak pembaharuan dalam ajaran Kristian dan menghapuskan pelbagai pahaman khurafat dalam agama Nasrani dan menggantinya dengan adat istiadat yang baru. Ini pula mereka kritik agama Kristian, mereka sesuaikan dengan adat yang baru. Namun demikian, Protestan tetap tidak mampu mengembalikan ajaran Nasrani kepada tauhid yang murni. Protestan, walaupun mereka mengkritik agama Nasrani, mereka tidak mampu membawa umatnya agar mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ajaran Nabi Isa yang asal, sebagaimana ajaran Nabi Isa alaihi salam dan ajaran semua nabi terdahulu. Mereka tetap saja berpegang kepada fahaman Trinity. Mereka tetap saja berpegang kepada fahaman Trinity. Mereka tetap saja berpegang pada fahaman Trinity, yaitu Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Mereka tak mampu. Padahal semua kita tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, ajaran aku dan ajaran rasul-rasul sebelum aku, kami sama bapa, tetapi kami berbeza ibu. Ustaz ulang sekali lagi. Agama yang aku bawa, kata Nabi, agama Islam, dengan agama yang dibawa oleh rasul-rasul terdahulu, bapa kami satu, sedangkan ibu kami berbeza. Yang dimaksudkan bapa kami satu iaitu tauhid. Semua rasul membawa ajaran sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Adapun ibu kami berbeza iaitu syariat. Cara salat, nabi-nabi terdahulu beza dengan cara salat yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat tobat yang baru-baru ini kita telah jelaskan. Tobat dari dosa syirik. Bagi umat Nabi Musa hendaklah bunuh diri. Sama ada bunuh diri atau tafsiran yang kedua, mereka yang sama-sama buat syirik saling bunuh-membunuh. Akhirnya semuanya mati. Tapi syariat tobat untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta terhadap dosa syirik, cukup tobat nasuha. Tobat nasuha syaratnya 3 saja. Pertama, tinggalkan syirik. Yang kedua, menyesal karena dulu jahil, ikut-ikutan. Orang ke Bomo, pergi ke Bomo. Bomo suruh supaya sembelih ayam, dia sembelih. Bomo suruh supaya pakai tangkal, dia pakai tangkal. Bomo suruh pendinding rumah tanam paku pada setiap bucu rumah, ikut saja. Menyesal karena dulu jahil, kurang mendengar. Dan yang terakhir, yang ketiga, azam. Tekad mesti kuat untuk tidak ulang lagi syirik pada masa hadapan. Selesai. Jangan bunuh diri. Malah dalam Islam bunuh diri justru mati sesat. Sekedar nak menjelaskan bahawa bapa kami sama dengan makna tauhid, menyembah Allah yang Maha Esa. Syariat kami berbeza, itu yang maksudnya ibu kami berbeza. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Ayat 18. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh
Qul falima yu'adzibukum bizunubikum bal antum basyarum mimman khalaq yaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha' walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilaihil masir. Sebelum Ustaz terjemahkan, bagus juga kalau Ustaz jelaskan di sini. Berdasarkan pertanyaan seorang jemaah tadi malam. Ustaz, dalam buku wirid Ustaz, yang Ustaz tulis, perkataan as-samawat sebagaimana yang tertulis di dalam ayat walillahi mulkus samawati wal ard. Perkataan as-samawat itu, mengapa mim dibaca panjang? As-samawat. Hadirin dan hadirat, setengah ayat Quran di atas sin itu, sabdu, ada alif gantung namanya. Sebagaimana lafzul jalalah, Allah, Allah. Lam yang di tengah itu sabdu, kemudian ada alif gantung. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak seperti ini. Lalu ada orang yang baca mulkus samawati, mulkus samawati. Atau as-sama. As-samawat adalah jamak daripada as-sama. As-sama itu langit. As-samawat itu plural atau jamak. Cuma cara menulisnya, di atas sin itu ada sabdu, dan di atas sabdu hanya fathah baris atas. Setengah-setengahnya diletakkan alif gantung di atas sabdu. Ustaz, apabila tulis dengan komputer, dalam buku-buku Ustaz, di dalam komputer tidak ada baris yang namanya alif gantung. Tidak ada. Itu sebabnya Ustaz hanya tulis di atas sabdu itu, di atas sin, fathah atau baris atas saja. Tapi bacaannya tetap panjang. Sama ada dalam doa, sama ada dalam Al-Quran, kita baca Al-Quran atau doa, sin itu hendaklah dipanjangkan. As-samawati, as-samawati, bukan as-samawat. Itu jawaban Ustaz untuk yang bertanya supaya jangan keliru. Baik, sekarang kita terjemahkan. Orang-orang Yahudi dan Nasrani mengatakan, kami ini adalah anak-anak Allah. Abna'ullah. Abna itu plural daripada bin. Abdullah bin Yasin. Karena Abdullah singular, seorang. Bin, anak lelaki. Tapi kalau Abdullah wa Utsman wa Abdul Rahman abna'u Yasin. Anak-anak. Boleh juga banun atau banin. Semuanya itu plural atau jamak untuk bin. Sebagaimana untuk binti atau binton, jamaknya banat. Okey, kita teruskan.
Orang-orang Yahudi dan Nasrani mengatakan kami adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Wa ahibba'uh. Katakanlah hai Muhammad kepada mereka, maka mengapa Allah menyiksa kamu karena dosa-dosamu? Kalau kamu benar-benar anak Allah, kalau kamu benar-benar kekasih Allah, mengapa Allah siksa kamu? Allah azab kamu karena dosa-dosamu? Kamu bukanlah anak-anak Allah. Kamu juga bukan kekasih-kekasihnya. Tetapi kamu adalah manusia biasa di antara orang-orang yang diciptakannya. Dia mengampuni bagi siapa yang dia kehendaki, dan dia menyiksa siapa yang dia kehendaki. Dan kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi, serta apa yang ada di antara keduanya, langit dan bumi. Semua milik Allah. Dan kepada Allah lah kembali segala sesuatu. Ini satu lagi ajaran sesat yang muncul di Malaysia. Ajaran Ayah Pin. Yang kononnya Ayah Pin itu memiliki kerajaan langit. Oh, hebatnya. Kita bersyukur kepada kerajaan Malaysia, khasnya JAKIM, yang haramkan ajaran itu. Yang haramkan ajaran tersebut. Dan salah satu ajaran sesat di Malaysia adalah ajaran Ayah Pin. Okey, berikut ini kita lihat pula tafsiran ayat ini. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, semua kita tahu Ibnu Abbas atau nama lengkapnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma adalah salah seorang sahabat Nabi yang paling pakar dalam menafsirkan Al-Quran. Dan kepakaran yang dimiliki atau yang diperolehi oleh Abdullah ibnu Abbas ada kaitannya dengan berkat doa Nabi ketika tahnik, belah mulut Abdullah ibnu Abbas semasa babynya. Semua kita tahu doa tersebut. Allahumma faqih Ibnu Abbas fid din, atau Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Artinya, ya Allah, jadikanlah Abdullah ibnu Abbas ini orang yang mendalam ilmu agamanya. Tafaqquh fid din, dari kata tafaqquh iaitu faham, al-fiqh. Tafaqquh fid din maknanya jadikanlah baby ini baby yang mendalam ilmu agamanya, fid din. Wa 'allimhu at-ta'wil, dan ajarlah baby ini ilmu tafsir. Akhirnya berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika tahnik semasa babynya, akhirnya Abdullah ibnu Abbas menjadi orang yang mendapat gelaran turjamanul Quran, orang yang paling pakar dalam menafsirkan Al-Quran. Okey. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan segolongan Yahudi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan orang-orang Yahudi bahwa siksaan Allah akan menimpa ke atas mereka. Yahudi lalu menjawab, kami tidak takut, wahai Muhammad, sebab kami adalah anak-anak Allah dan kekasihnya. Sehubungan dengan peristiwa itu, maka turunlah ayat di atas. Nah, ini bila kita bercakap asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat di atas itu diturunkan oleh Allah. Kalau kamu adalah anak-anak Allah atau kekasih-kekasih Allah, mengapa Allah siksa kamu karena dosa-dosamu? Rupanya ayat itu turun sempena jawaban orang-orang Yahudi. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam warning
Jangan buat maksiat. Nanti kamu akan disiksa oleh Allah. Nah, Yahudi menjawab, kami ini anak-anak Tuhan. Kami ini kekasih-kekasih Allah. Kami adalah the chosen one. Kami adalah manusia pilihan Allah. Tak mungkin kami akan diturunkan siksaan oleh Allah. Sempena itu turun ayat tadi, iaitu ayat 18 surat Al-Ma'idah. Itu sebabnya kata ulama tafsir, supaya kita menafsirkan Quran itu lebih tepat, kita juga perlu tahu asbabun nuzul setiap ayat. Sebab mengapa ayat itu turun. Ia boleh menambah lagi pemahaman kita terhadap tafsir Quran dengan lebih tepat dan jitu, selain pengetahuan bahasa Arab dan lain-lain. Allah Subhanahu wa taala menerangkan, Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam ayat di atas bahawa Yahudi mendakwa mereka adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Allah membantah keras dakwaan ini dan menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada mereka, apa perkataan yang Allah suruh agar baginda sampaikan? Kalau kamu benar-benar anak Allah dan kekasihnya. Ini ayat. Tertera dalam ayat tadi. Mengapa Allah menyiksa kamu karena kesalahan-kesalahan kamu di dunia? Sebagaimana kamu sendiri mengetahuinya. Ada di antara kamu yang dijadikan monyet sebagai contoh. Allah telah membinasakan negeri kamu beberapa kali. Mengapa Allah Subhanahu wa taala berbuat demikian? Kalau kamu memang kekasih dan anak Tuhan, meruntuhkan kerajaan kamu dari permukaan bumi. Sedangkan bapa tidak akan menyiksa anaknya, tidak akan menyiksa kekasihnya, dan kekasih tidak akan mengazab kekasihnya. Kekasih tidak akan mengazab kekasihnya. Oleh itu, kamu bukanlah anak-anak Allah. Kamu bukanlah kekasih-kekasih Allah. Bahkan kamu adalah makhluk biasa, sebagaimana juga makhluk lain. Allah tidak akan pilih kasih. Dia akan mengampuni dosa. Dia akan mengampuni dosa siapa yang layak mendapat ampunan. Yaghfiru liman yasha, dan dia akan menyiksa siapa yang layak disiksa. Wa yu'adzibu man yasha. Yaghfiru man yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah boleh saja mengazab siapa yang dia kehendaki dan mengampuni siapa yang dia kehendaki. Kembalilah ke pangkal jalan. Maknanya tobatlah. Kembalilah ke pangkal jalan. Sebagaimana ajaran Musa yang original. Sebagaimana ajaran Isa yang asli. Kembalilah ke pangkal jalan. Yang dapat menolong kamu adalah iman dan amal salehmu. Terutama tauhid. Balasan dari Allah sangat erat hubungannya. Balasan daripada Allah sangat erat hubungannya dengan iman dan amal seseorang. Bukan atas dasar nama dan gelaran. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang dirinya. Apa kata Nabi? La fadla li Arabiyyin 'alal a'jami. Tidak ada lebihnya orang Arab itu dengan orang yang bukan Arab. La fadla, tidak ada kelebihan, keistimewaan. Li Arabiyyin, bagi orang Arab,
'alal a'jami, ke atas a'jam. A'jam ini bukan Arab. Illa bittaqwa, kecuali orang yang bertakwa pada Allah. Dan takwa tentu saja pertama-tama sekali adalah iman. Kemudian diikuti dengan amal saleh. Oleh sebab itu, dari bangsa apapun kita, dari suku apapun kita, berdasarkan gelaran apapun yang kita perolehi, dari jalur mana kita berasal, dari raja ke, dari wan ke, dari tengku ke, dari teku ke, minta maaf, bukan bermaksud nak merendah-rendahkan. Di mata Tuhan, semua itu tidak ada nilai sama sekali. Tidak ada nilai sama sekali. Ingin rujukan, sila lihat ayat 13 dari surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat ayat 13. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa." Hai sekalian manusia, kami telah jadikan kamu, wahai manusia, dari seorang lelaki dan seorang wanita. Semua kita tahu, berdasarkan tafsir yang sahih, lelaki itu adalah Adam dan wanita itu adalah Hawa. Oleh sebab itu, adalah sangat salah kalau ada yang mengatakan, sekalian manusia, Allah tidak sebut kamu berasal dari monyet jantan dan monyet betina. Zakarin itu lelaki, rujuk kepada Nabi Adam. Unsa itu wanita, merujuk kepada Siti Hawa. Kemudian apa kata Allah? وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا. Kemudian kami jadikan manusia keturunan Adam dan Hawa berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Syu'uban, berbangsa-bangsa. Ada bangsa Amerika, ada bangsa Britain, ada Germany, ada Rusia, ada China, ada Jepun, ada Korea, ada Indonesia, ada Malaysia, berbangsa-bangsa dan bersuku-suku. Ada yang Minangkabau, ada Jawa, ada Aceh, ada Palembang, ada Bugis, ada Ambon. Untuk apa itu semua Allah cipta? Lita'arafu, agar kamu saling kenal mengenal. Allah tidak sebut agar di antara kamu saling membanggakan diri. Ini yang Nabi maksudkan. Ini yang Nabi maksudkan. La fadla li'arabiyyin 'alal a'jami. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia dari orang yang bukan Arab, illa bittaqwa. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala sambung ayat itu, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah, siapa di antara kamu yang paling bertakwa? Takwa. Definisi takwa senang saja. Buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Kalau ingin sifat yang utama sekali, lihat pada 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Setelah Allah menyebut Quran ini hudan lil muttaqin, pedoman bagi orang yang bertakwa, lalu Allah explain siapa orang yang bertakwa itu. Orang yang bertakwa itu adalah alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka ada iman terhadap yang gaib. Baru diikuti dengan amal saleh. Wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Semua kita dah tahu dah. Sebab Ustaz ulang berkali-kali. Khasnya ketika menafsirkan tentang makna siratal mustaqim. Okey.
Kita teruskan. Kita teruskan. Jadi kemuliaan manusia, jadi kemuliaan manusia bukan terletak pada suku bangsa, juga bukan pada harta dan rupa. Coba dengar hadis Nabi, biar kita faham apa panduan dari Quran dan Sunnah tentang diri kita ini. Ustaz baca pagi tadi satu posting. Apa sepatutnya kita lakukan dalam hidup ini sebelum mati? Ustaz akan masukkan dalam Facebook. Bagus untuk kita baca. Supaya insaf. Iaitu kisah tentang seorang yang berumur 84 tahun. Yang kerjanya setiap hari dengan sepeda, dengan bicycle, membawa ratusan bungkus nasi bungkus untuk diagih-agihkan. Percuma. Setiap hari. Umur dah 84 tahun. Siapa dia? Sila baca nanti. Dan tengok gambarnya sekali. Sekali lagi, Ustaz ingin tegaskan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak lihat pada rupamu. Juga Allah tidak lihat pada duitmu, hartamu. Tapi yang Allah lihat adalah hatimu dan amalmu. Ini yang dimaksudkan yang Allah lihat itu. Untuk menilai seseorang adalah iman itu di dada, di hati. Dan amal saleh itu tindak tanduk harian kita. Okey. Pada penghujung ayat Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, penghujung ayat 18 tadi. Dan kepada Allah lah kembali segala sesuatu. Memberi isyarat bahawa Allah akan menyiksa mereka di akhirat nanti. Disebabkan kekufuran dan dakwaan mereka yang batil tersebut. Pada waktu itu, mereka akan mengetahui bahawa mereka hanyalah hamba-hamba Allah yang akan menerima balasan setimpal dengan usaha mereka di dunia, bukan sebagai anak dan kekasih. Oh, dah tak ada lagi dah. Ini yang disebut dalam ilmu akidah satu kaedah al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan sangat bersesuaian dengan amal seseorang. Bila amal-amal yang dia lakukan Allah redai ketika di dunia, syurga menunggu di sana. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan ini. Tetapi terhadap orang yang melakukan perkara-perkara sebaliknya, sudahlah larangan Allah dilanggar, suruhan Allah tidak dibuat. Sampai mati tak taubat. Neraka menunggu di sana. Na'udzubillah min dzalik. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir untuk pagi ini, ayat yang ke-19. Apa firman Allah? Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatrah yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul an taqulu ma ja'ana min basyirin wala nadhir faqad ja'akum basyirun wa nadhir wallahu ala kulli syai'in qadir. Hai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu
Rasul kami, sesungguhnya telah datang pada kamu Rasul kami. Menjelaskan syariat kami kepada kamu ketika terputus pengiriman rasul-rasul, agar kamu tidak mengatakan tidak datang kepada kami baik seorang pembawa berita gembira maupun pemberi peringatan. Sesungguhnya telah datang kepadamu pemberi berita, pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Nah, terjemahan maknawiyahnya atau tafsirannya seperti ini. Muaz bin Jabal, Sa'ad bin Ubadah, dan Uqbah bin Wahab. Mereka ketiga-tiganya berkata kepada orang-orang Yahudi. Apa kata tiga sahabat Nabi ini? Hai orang-orang Yahudi, bertakwalah kamu kepada Allah. Ittaqullah. Demi Allah, sesungguhnya kamu mengetahui Muhammad itu adalah Rasulullah. Sesungguhnya kamu mengetahui Muhammad itu adalah utusan Allah. Kamu telah menceritakan kepada kami sejak dahulu lagi, sebelum dia, yakni Muhammad, diangkat menjadi Rasulullah, bahawa kamu tertunggu-tunggu Rasul akhir zaman. Kamu dah cakap pada kami dulu. Kamu juga telah menyebut tentang sifat-sifatnya Rasul akhir zaman. Lalu Rafi bin Huraimalah dan Wahab bin Yahuza menjawab. Ini orang Yahudi yang ditegur tadi. Dia menjawab. Apa jawabannya? Kami tidak pernah pun mengatakannya perkara itu kepada kamu. Lihat, dia coba menafikan. Allah tidak menurunkan satu kitab pun setelah Musa. Dan Allah juga tidak mengutus sesudahnya seseorang pun sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Nah, ini Yahudi. Yahudi bukan hanya menolak Islam yang Nabi Muhammad bawa. Mereka juga menolak Isa yang membawa Nasrani. Sehubungan dengan peristiwa inilah, maka turun ayat di atas. Ini lagi-lagi asbabun nuzul. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, sebagaimana dimaklumi bahawa jarak di antara Adam alaihi salam dan Nuh adalah 10 abad. Adam dengan Nuh jaraknya 10 abad atau 1000 tahun. Antara Nuh dengan Ibrahim juga 10 abad. 1000 tahun. Antara Ibrahim dan Musa bin Imran 10 abad. Juga 10 abad, 1000 tahun antara Ibrahim dan Musa. 1 abad adalah 100 tahun. Antara Musa dengan Isa 1700 tahun. Musa dengan Isa pula 1700 tahun. Dan di antara kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 560 tahun, 69 tahun. 569 tahun. 569 tahun. 569. Itu sebabnya selain daripada istilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada tahun gajah, tahun yang ketika itu Kaabah akan dibinasakan oleh tentera Abraha yang bergajah.
Tahun itulah Nabi Muhammad dilahirkan sehingga dipanggil Nabi Muhammad lahir pada tahun gajah. Dan pada masa yang sama, tahun Masehinya adalah 569 Masehi. Itu tahun lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada tahun hijrah. Tahun hijrah bermula dari hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah. Itu sebabnya jarak antara Masehi yang 2000 hari ini, tahun 2000 lebih, dengan tahun Masehi yang 1400 lebih, jaraknya lebih kurang 600 tahun. Itulah gambaran jarak antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam ayat di atas tentang tugas utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu menjelaskan perkara-perkara yang boleh membawa keselamatan dan kejayaan serta kebahagiaan abadi, yaitu keimanan dan amal yang saleh. Itu cara untuk mencapai kebahagiaan yang abadi di akhirat nanti, iman dan amal saleh. Nabi Muhammad datang bawa itu. Syurga untuk sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Sedangkan neraka pula disediakan untuk mereka yang durhaka kepada Allah dan durhaka kepada Rasul-Nya. Hal ini dijelaskan supaya jangan ada di antara mereka yang mendakwa kononnya Allah tidak mengutus penyampai berita gembira dan pemberi peringatan. Nah, atas dasar itulah Nabi Muhammad dikatakan Nur. Allahu Nur, itu Al-Asma'ul Husna. Dan salah satu dari sekian banyak nama Nabi Muhammad juga adalah Nur. Oleh sebab itu, bila dalam hidup ini kita senantiasa berpandukan Al-Quran dan Sunnah, kita tidak akan sesat. Itu maksudnya. Okey, sekarang kita sampai kepada kesimpulan. Bahagian akhir, kita akan bacakan sebagai kesimpulan. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dengan tegas kekafiran orang-orang yang mendakwa bahwa Isa putra Maryam itu adalah Allah. Kita dah jelaskan tadi. Kamu katakan Isa itu Allah ke? Isa itu anak Allah ke? Tetap kafir. Dengan kata lain, mereka terlalu menyanjung Nabi Isa. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita. Apa kata Nabi? La tutruni kama atartin Nasara ibn Maryam. Innama ana Abdullah wa rasuluh. Innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluh. Hadis sahih. Jangan kamu menyanjung Isa berlebih-lebihan secara keterlaluan, sebagaimana sanjungan orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Aku adalah hamba Allah. Innama ana Abdullah. Aku hanya hamba Allah. Faqulu, panggil saja aku sama ada Abdullah atau Rasulullah. Hadis sahih. Lihat, Nabi hanya sebut itu saja. Itu sebabnya kita dalam menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan berlebih-lebihan. Sanjunglah sebagaimana sanjungan yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul, Nabi Muhammad karena kemuliaannya perlu disanjung, perlu dipuji. Dan sanjungan kepada Nabi Muhammad yang paling tinggi yaitu ikut sunnah Nabi, ikut ajaran Nabi. Akidahnya murni tanpa syirik. Cara ibadatnya yang paling tepat, itu yang perlu kita ikuti. Akhlaknya yang begitu mulia, itu yang perlu diikuti. Yang kedua,
Orang Yahudi dan Nasrani bukanlah putra-putra dan kekasih-kekasih Allah sebagaimana yang mereka katakan. Ayat tadi ada menyebut, kalau kamu anak-anak Allah dan kekasihnya, mengapa kamu diazab oleh Tuhan karena dosa-dosamu? Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada ahli kitab. Allah menjelaskan kepada ahli kitab bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah datang membawa syariatnya agar mereka tidak mengatakan bahawa tidak ada lagi datang kepada mereka seorang rasul yang menyampaikan berita gembira dan peringatan. Allah Subhanahu wa taala dedahkan ini semua di dalam Al-Quran. Yang keempat, risalah dan tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sama dengan risalah dan tugas rasul-rasul sebelumnya, yaitu mentauhidkan Allah. Sebagaimana kita sebutkan tadi, aku dan rasul-rasul sebelum aku, kata Nabi, bapa kami sama, yaitu mentauhidkan Allah. Dan ibu kami berbeza-beza dengan makna syariat kami, cara beramal. Yang kelima, setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul yang terakhir, hanya agama Islam yang baginda bawa sahaja yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semua agama yang lain adalah ditolak dan tidak diterima. Bukan ustaz yang cakap. Allah berfirman dalam surat Ali Imran. Ingat sekali lagi, ustaz telah pernah pesan, jangan lupa 3 ayat, semuanya dalam surat Ali Imran. Pertama ayat 19 Ali Imran. Apa bunyinya? Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah atau agama yang diridai hanya agama Islam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, amalkan pagi dan petang zikrullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, aku reda Allah sebagai Tuhanku. Wa bil islami dina, Islam saja agamaku. Aku reda Islam saja agamaku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, dan aku reda Muhammad itu nabi dan rasulku. Adapun fadilat zikir ini diulang 3 kali pagi, 3 kali petang. Kata Nabi, wajib mereka mendapat reda Allah. Reda Allah sangat mustahak. Kita dah bahas dah tentang syarat-syarat untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad, atau syafaat dari siapapun yang Allah izinkan. Nabi Muhammad confirm akan diizinkan oleh Allah. Cuma kita yang berdosa akan terhalang mendapat syafaat dari mana-mana pihak kalau Allah tidak reda pada kita. Itu sebabnya dalam hidup usahakan agar mendapat reda Allah. Walaupun banyak manusia tak reda, walaupun manusia tidak setuju dengan keredaan Allah yang kita cari melalui Quran dan Sunnah, malah kita dilempar dengan bermacam-macam tuduhan, no problem. Bagi kita yang mustahak reda Allah. Baik. Ayat yang kedua dalam surat Ali Imran, ayat 85. Kalau tadi ayat 19, inna dina indallahil Islam, sesungguhnya agama di sisi Allah hanya agama Islam. Ayat 85 pula dengan tegas menyebut, wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali Allah tidak akan terima agamanya itu,
dan di akhirat nanti dia pasti jadi orang-orang yang rugi. Walaupun di dunia hidupnya mewah, tapi di akhirat nanti dia akan jadi orang yang rugi. Dan yang terakhir, ayat 102, juga Ali Imran. 1985, 102. Ayat ini senantiasa diulang oleh khatib di atas mimbar setiap hari Jumaat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Ingat, 19, 84, 85, 102. Bila kita faham ini, memang tak ada sama sekali hasrat untuk pindah agama. Na'udzubillah min dzalik. Terakhir, sungguh jauh kesesatan golongan yang mendakwa bahawa semua agama adalah sama. Kita baru bahas satu topik, hanya Islam agama yang hak. Ini dia di antara lain. Sungguh jauh kesesatan golongan yang mendakwa, hatta umat Islam mendakwa adalah semua agama itu adalah sama. Semua agama selain Islam mempunyai akidah syirik. Semua agama selain Islam mempunyai akidah syirik, menyekutukan Allah. Lalu kita katakan sama. Ini komen-komen orang liberal yang mengatakan Allah semua agama adalah sama, sangat bercanggah dengan ayat Quranul Karim. Lebih-lebih lagi, 3 ayat yang kita sebutkan tadi dalam surat Ali Imran 19, 85 dan 103. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini akan menguatkan lagi akidah kita masing-masing. Mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Sekian dulu dapat Ustaz sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan